nyob zoo thiab zoo siab txais tos kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Kuv ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm uas koj tab tom muab los koom kuv rau ntawm kuv Nkauj Nyab channel ntawm no. Yog hais tias koj los txog rau ntawm kuv channel ntawm no koj tseem tsis tau subscribe pub rau kuv no los thov koj pab ho subscribe thiab mus nyem lub tswb thaum kuv tso ib zog tshiab, es yog koj nyiam no los koj thiaj li tau mloog na. Tsis tag li ntawd xwb, yog hais tias koj ho muaj ib zaj dab neeg neej neeg koj ho xav kom kuv tham rau saum no rau peb sawv daws tau mloog los koj hu rau ntawm kuv tus xov tooj thiab muab email tuaj rau ntawm kuv tus email nyob rau ntawm koj sab laug sab saud. Kuv yuav zoo siab hlo txais tos koj zaj neej neeg coj tuaj tham rau peb sawv daws tau mloog rau ntawm kuv channel ntawm no. Ntawm no kuv yog niam Txawj Thoj. Hnub no kuv yuav muab tus niam tsev zaj neej neeg ntawm no coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Yog hais tias koj tab tom los txog rau ntawm kuv channel ntawm no lawm no los thov caw koj los koom nrog kuv, es peb sawv daws sib cog mloog thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb ho yuav xaus mus zoo li cas na mog. Tus me niam tsev no nws hais tias, kuv mloog zoo li kuv lub neej hloov tag nrho tom qab kuv niam tau tso kuv txiv peb sawv daws tseg lawm. Thaum kuv niam tuag tag peb lub tsev nyob ntsiag twb to, npaum nkaus li tsis muaj leej twg nyob rau hauv li lawm. Thaum ntawd ua rau wb ob me nus muag lub ntsej muag ntshaus, tsis muaj lub suab luag suab hais lus. Ho kuv txiv lawv yeej ib yam nkaus li thiab, zoo li peb cia li tsis paub tham, tsis paub tso dag tso luag, tsis paub muaj tshais muaj hmo, tsis paub nrog luag ua dab tsi li lawm. Thaum txog caij ua hmo noj tsis pom kuv niam los sawv tom peb lub kitchen los ua mov rau peb noj lawm. Ces thaum ntawd tseg ncua tej zaub tej mov qab qab uas kuv niam ib txwm ua rau kuv txiv peb noj, peb tsis tau noj li lawm. Txhua txhua hnub Friday tsaus ntuj yog thaum kuv niam los tu peb lub vaj lub tsev. Kuv niam los nqus tsev, kuv niam niam hu nkauj, kuv niam txhuam vaj txhuam tsev los kuv niam yeej los hu nkauj ncig vaj ncig tsev ua ntab ua ntuas, ua rau peb lub tsev sov. Kuv niam niam txhuam ib hoob dhau ib hoob, mus tu ib hoob dhau ib hoob. Txawm hais tias twb yog kuv tus nus hoob thiab kuv hoob los kuv niam yeej yuav tsum mus ncig kom txhua. Txawm hais tias kuv niam tsis tu los kuv niam yeej nthe kuv tus nus wb hais tias kom wb yuav tsum khaws wb tej khaub ncaws, wb yuav tsum nim no sau wb tej me pam me tog ncoo coj mus ntxhua. Yog li no, tom qab kuv niam tuag tag ces peb lub tsev niam nyob ntsiag twb to. Thaum kuv niam tuag ntawd kuv twb nyob middle school, ho kuv tus nus tab tom muaj 15 xyoos nyob freshman nyob rau hoob cuaj. Ho kuv txiv yog ib leej txiv uas rau rau siab ua hauj lwm. Kuv txiv txawm ua hauj lwm company xwb los kuv txiv yeej ua sij hawm ntev ntev tas zog na. Ces kuv txiv yeej mus ib hnub ib hnub, mus ntxov ntxov los lig lig. Kuv yeej niaj hnub pom tau hais tias thaum kuv txiv mus hauj lwm ib hnub los txog kuv txiv yeej sab sab kawg nkaus li, los kuv txiv yeej rau rau siab mus ua hauj lwm tsis qhaj ib hnub. Muaj tej hnub kuv pom thaum kuv txiv los txog, zoo li kuv txiv nco nco kuv niam tag zog mas kuv txiv los muab kuv txiv lub hnab ntim mov cia kiag xwb, kuv twb pom kuv txiv ob lub kua muag si lawm. Kuv txiv so kiag tab sis kuv txiv yeej ua tsis pub kuv pom. Txawm li ntawd los kuv yeej pom hais tias kuv txiv yeej nco kuv niam kuv txiv ob lub kua muag los lawm. Lub sij hawm ntawd kuv yeej tseem tsis tau loj heev, kuv yeej txawj ua noj lawm thiab rau qhov hais tias kuv niam yog ib tug nyiam nyiam ua noj ua haus ces kuv niam yeej qhia qhia kuv. Ces kuv yeej tsuas yog hais tias txawj ci nqaij, kib qe, ua mij, cib sausage los tej ntawd xwb, ho yog yuav kom ua qab qab li kuv niam ces kuv yeej tsis txawj ua na. Thiab kuv yeej txawj hau zaub tsuag lawm thiab rau qhov kuv niam yeej qhia qhia kuv ces kuv yeej paub hais tias yog yuav hau zaub tsuag ces yuav ua li cas. Sij hawm dhau mus kuv niam twb tuag los tau ob lub xyoo lawm. Rau ntawm ob lub xyoo ntawd ces tshuav kuv thiab kuv tus nus thiab kuv txiv peb peb leeg xwb. Peb nco nco kuv niam tag zog yeej tsis muaj ib hnub uas kuv tsis nco kuv niam li. Hais txog ntawm kuv txiv ces tej hmo kuv txiv nco nco kuv niam ces kuv yeej hnov hais tias kuv txiv mus pw kuv txiv yeej quaj quaj rau qhov tias kuv lub hoob pw yeej nyob puab rau ntawm kuv txiv hoob. Tab sis ntuj, yus niam tsis pom qab yuav hais li cas li os. Kuv txiv los nco kuv niam tag npaum, kuv los nco tag npaum, ho kuv tus me nus ces nws niam yog ib tug me tub es nws tauv tau nws lub kua muag. Nco npaum li twg los niam tsis pom qab ua li cas li os. kawg yuav muab khaws rau twj ywm rau lub siab uv rau ntawd xwb. Txawm li cas los twb tseem tshuav kuv txiv thiab kuv tus me nus thiab tshuav kuv peb tseem niaj hnub nyob ua ke. Koj txhawb kuv lub dag lub zog, kuv ho txhawb koj lub dag lub zog. Sij hawm dhau mus ces muaj ib hmos kuv txiv lawv hauj lwm los txog ces kuv txiv txawm nkag los rau hauv tsev ces kuv txiv txawm los hais rau kuv hais tias, Me ntxhais, es koj tus me nus ne, puas nyob tsev no na? Ces kuv txawm tias, Nyob mas, nws nyob tom txaj os, koj hais dab tsi txiv? Nws hais tias, Koj pab hu nws los es kuv muaj ob peb lo lus xav nrog neb tham. Ces kuv thiaj li mus hu kuv tus nus los na. Ces wb los txog ces kuv txiv txawm hais tias, Zaum ntawm rooj noj mov ntawm ko, kuv xav nrog neb tham. Wb thiaj li los zaum ces thaum wb zaum tau ces kuv txiv tias, Neb nyob ntawm ko tos kuv os. Ces kuv txiv txawm tawm mus nraum zoov. Thaum ntawd kuv xav lawm tias, Kuv txiv ua dab tsi na? Puas yog kuv txiv yuav surprise wb dab tsi ne? Thaum ntawd kuv xav li ntawd na. Ces kuv txiv mus tawm plaws mus nraum zoov ces kuv txiv rov qab los ces ua cas kuv txiv qhib plho qhov rooj no has kuv txiv no los kiag ces muaj ib tug poj niam lawv liag kuv txiv qab los. Tus poj niam ntawd nws yeej yog ib tug uas poj niam laus tawv lawm thiab. Nws loj siab ntshua zoo nkauj rhib cev yiag txias. Nws yeej ua zoo zoo nkauj thiab ces nws txawm lawv liag kuv txiv qab los. Ces kuv txawm ceeb nkaus tias, Ua, tus ntawd yog leej twg os no? Ces kuv txiv coj kiag los rau ntawm wb na ces kuv txiv txawm hais rau kuv hais tias, Me ntxhais, me tub, kuv xav kom neb ntsib tus poj niam ntawm no, tus ntawm no nws lub npe hu ua Nkauj Xwb no, nws yog kuv tus hluas nkauj no. Ces no kuv txawm ntsiag ces kuv cia li tsis hais lus na. Ces tib pliag ntshis ces kuv mam tias, Au los, nyob zoo os. Ces nws txawm hais lus luag ntxhi rau wb, nws tias, Nyob zoo os me tub thiab me ntxhais. Ces kuv txiv thiaj li qhia kiag rau nws hais tias, Nkauj Xwb, ntawm no yog kuv ob tug me nyuam. Kuv tus ntxhais lub npe hu ua Jenny, ho kuv tus me tub ntawm no lub npe hu ua Jimmy no. Ces nws txawm hais tias, Au los, cas yuav hu tau ob lub npe sib raws ntxim hlub ua luaj li os no. Thaum no ces kuv tus nus twb loj loj lawm ces nws txaj txaj muag. Ho kuv li ces kuv yog poj niam ces ua li hais yus kuj txaj muag tsis tshua heev tab sis nws hais li ntawd ces wb txawm luag luag xwb. Ces kuv tus nus txawm mus rau tom nws lub txaj lawm, ho kuv los kuv cia li nkag rau tom kuv lub txaj thiab. Ces tshuav kuv txiv thiab kuv txiv tus hluas nkauj nkawd nyob rau ntawd. Nkawd nyob nyob xyov nkawd ua nkawd dab tsi, kuv yeej tsis tawm los xauj li lawm thiab. Ces nyob nyob twb lig tsis tsawv lawm ces kuv txiv mam hais kuv tias, Me nai, es kuv xa Nkauj Xwb mus tsev los? No ces kuv txawm tias, Aw. No ces kuv txiv txawm muab nws xa mus tsev lawm na. Ces yog li no, sij hawm dhau los mus tom qab no tau tsis ntev li tsib lub hlis tom qab xwb ces kuv txiv txawm hais tias tej zaum kuv txiv yuav yuav nws. Kuv txiv tus hluas nkauj ntawm no mas nws yog ib tug poj nrauj na, tab sis nws yeej tsis muaj ib tug me nyuam li, hais tias nws yeej ib txwm tsis muaj me nyuam no na. Ces thaum kuv txiv yuav nws, kuv txiv kuj txiav txim siab tias kuv txiv yuav ua ib lub phom dim rau nws thiab rau kuv txiv nkawd. Ces kuv txiv thiaj ua ib lub phom dim loj loj rau kuv txiv thiab kuv txiv tus poj niam nkawd. Txhua leej txhua tus tuaj lawv yeej zoo siab tag nrho. Lawv yeej tuaj nyob luag ntxhi tham luag ntxhi, tab sis rau ntawm kuv ces kuv tu tu siab tas zog li os. Kuv tsuas yog xav txog ib yam nkaus nkaus xwb. Yam ntawd yog yam hais tias yog vim li cas tus poj niam ntawm no thiaj los nyob rau kuv niam qhov chaw. Ces txij li hnub ntawd los mus kuv cia li tsis nyiam kuv niam tshiab ntawm no li lawm. Nws yeej yog ib tug poj niam uas zoo tshaj plaws thiab hlub kuv thiab kuv tus nus thiab hlub kuv txiv peb tshaj plaws. Nws yeej try nws qhov best los ua zoo rau peb, tab sis nyob rau ntawm kuv lub siab, kuv yeej tsis muaj ib qho hlub nws li. Kuv yeej tsis muaj respect rau nws, yeej tsis hlub nws, tsis muaj nws nyob rau hauv kuv lub siab ib qho me me li. Vim rau qhov hais tias kuv pheej xav lawm hais tias yog vim li cas nws thiaj li los nyob kuv niam qhov chaw, nws thiaj li yuav los txeeb kuv txiv ntawm kuv niam mus. Kuv tseem tsis tau lees txais tus poj niam no los nyob rau hauv peb lub tsev no thiab los ua kuv niam. Ces yog li no, txij thaum kuv niam tshiab no los nrog peb nyob, nws yeej hais lus zoo zoo rau kuv xwb na, nws yeej tsis nthe kuv ib los, nws yuav txib los nws yeej ua tib zoo hais, ua tib zoo txib, ho nws ua tau dab tsi, ua tau mov tej los nws yeej los ua tib zoo hu kuv mus noj. Kuv txawm tsis muab nws hu ua niam los nws yeej tsis chim tsis tu siab, nws yeej tsis hais rau kuv hais tias kom kuv muab nws hu ua niam li, nws tsuas hais rau kuv tias, Me ntxhais, koj tsis hu kuv ua niam los yeej tsis ua li cas li os. Hnub twg yog hais tias koj txaus siab los koj mam hu, ho yog koj tsis txaus siab hu los kuv yeej tsis tu siab rau koj. Ces yog li no, kuv txiv ua hauj lwm siv ib na, ho peb niam tshiab no nws ua hauj lwm siv ob. Ces txhua txhua tag kis kuv txiv mus hauj lwm lawm ces nws sawv los ces nws yeej los ua tshais rau kuv tus nus wb noj ua ntej wb yuav mus kawm ntawv. Nws los ua tau tshais mas nws yeej hais tias, me tub thiab me ntxhais, noj mov tso neb mam mus no. Ces kuv li mas thaum kuv niam nyob los kuv niam yeej ib txwm ua tshais rau kuv noj tag kuv mam mus kawm ntawv ces thaum nws los hu kuv ces kuv yeej mus noj, ho kuv tus nus no ces nws yeej tsis tshua noj tshais na. Tab sis thaum kuv niam tshiab ntawd nws los hu kuv mus noj ces kuv yeej cia li mus noj kiag xwb, kuv yeej tsis nim no ua nws tsaug li os. Rau qhov hais tias ua li kuv hais ntawd kuv tsis nyiam nws na, vim rau qhov kuv tseem lees txais tsis tau nws los nyob rau ntawm kuv niam qhov chaw. Tab txawm li ntawd los nws yeej tsis hais dab tsi rau kuv li. Tej hnub es kuv tsis nco qab nqa kuv qhov lunch na, los nws tseem xa tib si tuaj rau tom tsev kawm ntawv rau kuv. Thaum nws tuaj txog rau tom tsev kawm ntawv nws twb tsis yog hais tias muab tso rau hauv office xwb os, nws tseem nqa kiag los rau kuv saum kuv lub hoob mas nws tseem hais rau kuv tias, me ntxhais, koj tsis nco qab nqa koj qhov lunch los es kuv xa tuaj rau koj, rau qhov tias kuv xav hais tias yog kuv tsis nqa tuaj ces tsam ib pliag koj tsis tau su noj ces koj tshaib tshaib plab no. Thaum nws hais li no kuv yeej tsis hais lus rau nws li, kuv cia li ncaj qha mus txais kiag kuv qhov nim no lub hnab su ntawd ces kuv cia li tig loo rov qab los zaum lawm xwb. Ces nws cia li tig mus tsev lawm. Los lub sij hawm ntawd kuv yeej tsis nco qab ntshai tias tsam nws tu siab. Kuv yeej xav hais tias nws tsis yog kuv niam, kuv tsis care. Ho thaum txog kuv lub birthday na, nws yeej mus yuav cake, mus yuav present tej tib si los rau kuv los kuv tsuas yog hais tias muab nws cov present qhib kiag pov rau ntawd xwb, kuv yeej tsis khaws, vim rau qhov hais tias kuv tseem lees txais tsis tau nws los nyob rau ntawm kuv niam qhov chaw. Tab txawm hais tias kuv ua li no rau nws los nws yeej tsis hais ib los rau kuv txiv li na. Tos kuv hais tias nws tsis hais no mas vim kuv yeej tsis hnov kuv txiv hais ib los dab tsi rau kuv hais tias nws hais ub hais no rau kuv txiv no na, ces kuv xav tau hais tias tej zaum nws yeej tsis hais dab tsi rau kuv txiv, kuv txiv thiaj li tsis hais dab tsi rau kuv. Ces kuv yeej ntxub nws, kuv yeej tsis xav nrog nws tham, tsis xav nrog nws hais lus. Txhua txhua zaus kuv ntsia nws ces kuv yeej ntxub nws xwb, vim rau qhov ua li hais ntawd, kuv pheej xav lawm hais tias yog vim li cas nws thiaj li los nyob kuv niam qhov chaw. Tab txawm hais tias kuv yeej paub hais tias kuv niam yeej tuag lawm tiag tiag, kuv niam yeej tsis sawv qhov twg los lawm los kuv yeej tsis xav kom nws los nyob rau ntawm kuv niam qhov chaw. Ces yog li no, sij hawm dhau los mus ces muaj ib hnub ces kuv niam tus niam laus, niam tais kuab ib ntawd txawm tuaj tom peb tsev. Nws de tau ib co zaub ces nws nqa tuaj rau kuv txiv peb noj no na, ces nws txawm tuaj. Thaum nws tuaj txog ces kuv niam tshiab ntawd nws txawm pais nim no nthua nws cov zaub nram nws lub vaj zaub lawm. Ces ntawm peb hoob lub kitchen ntawd ces nws yeej muaj lub qhov rai loj loj es koj saib ces dua ntais pog nrau nram backyard lawm na, ces yeej pom kuv niam tshiab ntawd nyob rau ntawd. Ces nws txawm nug kuv tias, es nej tus niam tshiab no ne puas nyob tsev lawm? Kuv tias, o, nws tseem pais nthua nws cov zaub sab nraud los. Ces kuv niam tais no thiaj li los tuaj nram qhov rai xauj xauj mus rau nrad ces nws txawm hais rau kuv tias, Jenny, me ntxhais, kuv lam hais ib qho rau koj na. Tub neb yuav tsum ceev faj os, koj paub na, nej tus niam tshiab ntawm no, nws lam ua txoj zoo zoo rau neb li nws hlub hlub neb xwb na, tab sis qhov tseeb tiag nws yeej tsis zoo npaum li ntawd na. Ces kuv thiaj hais rau niam tais tias, niam tais, es ua cas koj ho paub mas? Niam tais hais tias, kuv paub los mas, kuv yeej paub hais tias nws xav los yuav koj txiv es nws los yuav koj txiv lub neej kom tau koj txiv tej nyiaj tej txiaj tej vaj tej tsev xwb na, nws yeej tsis hlub nej na. Thaum no ces ua rau kuv poob siab nthav ces kuv txawm hais rau niam tais tias, puas yog mas niam tais, es koj niam paub yog li ntawd? Niam tais hais kuv tias, ha, tsis yog li ntawd xwb los mas. Yog tsis yog li ntawd ces nws yeej tsis los yuav koj txiv li os. Koj sim saib nws saib mas, nws zoo nkauj cev yiag txias na, twb tsis tau yug ib tug me nyuam, nws tseem zoo nkauj npaum li ntawd na, es nws yuav lam los yuav koj txiv na. Nws yeej paub hais tias koj txiv muaj hauj lwm zoo, muaj vaj muaj tsev zoo, ces nws thiaj kam los yuav koj txiv xwb los mas. Es me ntxhais na, kuv lam tham li no rau koj xwb os, tsis txhob tham rau leej twg na. Tsis tas li ntawd xwb los, nco ntsoov na, tsis txhob ntseeg neeg yooj yooj yim no tub neb na. Ces kuv txawm teb rau niam tais tias, aw, no ces thaum no kuv cia li muab niam tais cov niag lus no coj los khaws kiag rau saum kuv lub hlwb. Ces txij kiag hnub ntawd los mus ces kuv niam tshiab no txawm ua zoo npaum li cas rau kuv los zoo li kuv cia li tsis pom qhov nws ua zoo li lawm. Nws ua tau zaub mov qab hu kuv mus noj los kuv pheej xav hais tias tej zaum nws ua ntxias kuv xwb. Ho nws hais lus zoo rau kuv los kuv yeej xav lawm tias, o, tus poj niam ntawm no nws tab tom hais lus zoo zoo rau kuv, nws yuav ntxias kuv xwb lauj. No ces zoo nkaus li kuv tsis pom nws txoj kev hlub li ces txhua yam nws ua ntawd kuv yeej xav hais tias tej zaum nws ua kom nws tau ib yam dab tsi los ntawm kuv txiv peb xwb nws thiaj li ua txoj ua zoo zoo li ntawd rau peb. Tsis tas li ntawd xwb los txhua txhua hmo ua ntej mus pw mas kuv niam tshiab no yeej los nyob ntawm qhov rooj yeej hais rau kuv tias, me ntxhais, good night os, no rau yus nws mam li mus pw lawm. Los tej thaum kuv twb tsis teb nws thiab. Dhau li ntawd los ces muaj ib hnub kuv mus kawm ntawv los ces hnub ntawd no no tag zog ces kuv yeej tsis ntoo kaus mom. Ces ho tab tom los los snow thiab, ces kuv cov niag plaub hau ntawd yeej los snow dawb paug li na. Ces thaum kuv nkag kiag los txog hauv tsev ces kuv niam tshiab no nws txawm pom kuv ces nws sawv tsees los ces nws txawm yuav los plhws cov snow na ces nws txawm tias, me ntxhais, ua cas no tag npaum no koj tsis ntoo kaus mom na, koj los snow tag li los? No ces thaum kuv pom nws cev kiag nws txhais tes nws yuav los plhws kuv cov snow saum taub hau xwb ces kuv twb thaub qab kiag kuv tias, tsis txhob kov kuv. Thaum kuv hais li no ces kuv niam tshiab lub ntsej muag ntshaum kiag thiab nws cia li tso plhuav nws sab tes nws tsis kov kuv lawm. Ces nws thiaj li thaub qab kiag ob ruam nram hav. Ces nws txawm hais rau kuv tias, o, me ntxhais, thov txim os. Twb yog kuv xav hais tias koj cov plaub hau los snow tag lawm kuv pab koj plhws no xwb os. Ces kuv yeej ua tib tug dub nciab kuv yeej tsis hais lus rau nws li na. Ces kuv niam tshiab no cia li ua twj ywm ces nws cia li mus kiag rau nram tsev mov ces nws nkag rau tom nws hoob txaj lawm. Kiag tam sim ntawd kuv kuj xav hais tias, o, ua cas kuv lam hais li no ne, tsam ib pliag niam tshiab tu siab no, tab sis mas thaum kuv xav kiag kuv tus niam tais kuj ib co lus hais tias tus poj niam ntawm no nws los nrog peb nyob no, nws lam los ua yeeb yam rau peb xwb, qhov tseeb tiag nws yeej tsis hlub peb. Nws yuav los ua nim no qhov zoo zoo li no kom nws ntxias tau kuv txiv lub neej thiab ntxias tau kuv txiv tej vaj tej tsev tej nyiaj txiag xwb no ces kuv cia li tsis feel bad rau nws li lawm na thaum no na. Ces hmo ntawd kuv mus pw, ces kuv txawm muab xav, kuv xav hais tias npab, ua cas es kuv niam tshiab no nws puas yog ua li kuv niam tais hais na, los yog tias nws yeej hlub peb tiag tiag. Tab sis kuv txawm xav npaum li twg los yeej los xaus nkaus rau kuv niam tais kuj ib lo lus hais tias nws los ntxias kuv txiv tej, niam kuv txiv lub neej xwb no los mas. Ces thaum no ua rau kuv nco nco kuv niam, kuv thiaj li pw, kuv ntsia mus rau daim duab. Kuv yeej muab kuv niam ib daim duab thaij peb family picture na coj los dai rau tim phab ntsa ces kuv ntsia mus rau daim duab ntawd, niam pom kuv niam lub ntsej muag tseem luag ntxhi puag kuv rau ntawm kuv niam lub xwb ntiag. Thaum no kuv haj yam nco kuv niam tshaj thiab. Sij hawm dhau mus thaum no ces peb niam tshiab no twb los nrog kuv txiv peb nyob tau peb xyoo lawm, los nws yeej tseem ua zoo li qub, nws yeej tseem hlub kuv li qub, nws yeej tsis nthe kuv tsis cem kuv. Nws yeej los ua hmo rau peb noj los nws yeej hu zoo zoo mus noj xwb, nws yeej tsis hais dab tsi. Kuv txawm yuav nyiam ua thiab tsis ua los nws yeej tsis cem tsis hais. Vaj tse kuv yuav tu thiab tsis tu los kuv niam tshiab no nws yeej tsis cem tsis hais. Muaj tej lub sij hawm nws txib kuv los nws yeej tias me ntsev ni, koj pab cheb tsev os me ntxhais, kuv tseem tsis tau khoom os no. Ho yog nws yuav kom kuv ntxuav tais diav los nws yeej tias me ntsev ni, kuv tseem tsis tau khoom, koj pab muab cov tais diav ntawd ntxuav mog no. Ho kuv tus nus los yeej ib yam nkaus na, tej thaum nws yeej hais rau kuv tus nus tias me ntsev mi, koj txiv tsis khoom es koj mus muab cov nyom rau txiav, mus nrog txiav nyom na mog. Ces nws yeej txib zoo zoo li no xwb, yog thaum twg kuv tus nus tias, o, kuv tsis khoom os no los nws yeej tias, o, koj tsis khoom ces kav liam me tub, koj muaj hauj lwm koj mus koj, es ib ntsis koj txiv khoom koj txiv mam los ua, los yog tias kuv khoom no ces kuv mam li mus txiav no xwb os. Txawm kuv niam tshiab no nws ua zoo npaum li cas rau wb los zoo nkaus li kuv yeej pheej muab kuv niam tais kuj ib cov niag lus ntawd coj los zwm rau saum kuv lub hlwb na. Ces kuv yeej tsis pom qhov nws ua zoo li ces kuv yeej tab caw xav txog tej lus phem uas kuv niam tais kuj ib ntawd hais rau kuv xwb ces kuv yeej tsis ua zoo rau kuv niam tshiab no li. Ces yog li no, sij hawm dhau mus zuj zus ces kuv txiv txawm pom tau hais tias kuv yeej tsis ua zoo rau kuv niam tshiab no thiab zoo li wb tsis sib raug zoo li. Ces kuv txiv txawm hais rau kuv tias, me ntxhais Ntsev ni, koj nco ntsoov na, koj yuav tsum hlub koj niam tshiab thiab os, rau qhov kuv yeej pom lawm hais tias nws yeej hlub koj, nws yeej ua txhua tsav txhua yam rau koj. Txawm hais tias nws tsis yog koj niam los nws yeej hlub koj, koj yuav tsum tau lees txais nws txoj kev hlub na. Kuv thiaj teb rau kuv txiv hais tias, txiv, kuv lees txais tsis tau nws txoj kev hlub vim rau qhov nws twb tsis yog kuv niam ne. Kuv tsis nyiam nws los nyob kuv niam qhov chaw na. Thaum kuv hais li no ces kuj ua rau kuv txiv lub ntsej muag ntshaus me ntsis. Kuv txiv hais rau kuv hais tias, me ntxhais, koj ua tsis tau li ntawm ko na. Koj nco ntsoov hais tias koj niam twb tuag muaj ib lub ntxa lawm, koj niam yeej tsis sawv qhov twg los lawm na. Mas koj yuav hais tsis tau cov lus ntawm ko na, koj yuav ua tsis tau li ntawm ko. Koj yuav tsum tau lees txais nws txoj kev hlub yog hais tias nws hlub koj lawm. Yog hais tias nws tsis hlub koj no mas kuj ua ib qho hais, tab sis kuv yeej pom tau hais tias nws hlub peb cov txiv tub heev, mas koj yuav ua tsis tau li ntawm ko na. Ces kuv txiv txawm hais li no los kuv yeej tsis quav ntsej txog. Ces dhau li ntawd los mus muaj ib hnub kuv mus kawm ntawv, hnub ntawd ntuj los los nag na. Ces ua cas kuv tawm txog nraum zoov na nag ntuj los nag ces kuv txawm khiav rov qab mus nyob rau hauv tsev kawm ntawv. Ces dua li cov nav hias es lawv niam lawv txiv tuaj tos lawv ces lawv yeej mus tsev tag li lawm xwb ces tshuav tus puav nyuag uas lawv mus ko taw mus xwb los thaum no lawv niam thiab lawv txiv yeej paub hais tias ntuj los los nag ces lawv niam lawv txiv tuaj tos lawv lawm tag. Ces tshuav kuv xwb lauj, ces lawv twb yuav kaw tsev kawm ntawv tiag tiag ces kuv txawm nim no saib tos kom nag tu tso kuv mam mus tsev no ces ua cas kuv saib na has, ua cas tsheb mus tag lawm tshuav kiag ib lub tsheb xwb. Ces kuv thiaj ua tib zoo ntsia na, o, ua cas ho yog kuv niam tshiab ntawd nws tsav nws lub tsheb tuaj tos kuv. Ces nws txawm khiav khiav los khob khob qhov rooj. Ces kuv thiaj li qhib ces nws txawm hais rau kuv tias, o, me ntxhais, los mus, kuv twb tuaj tos koj lawm os. Ntuj los los nag loj loj li, kuv xav hais tias yog kuv tsis tuaj los tsam ib pliag koj los ko taw txog tsev ces koj ntub nag tag lawm no es kuv thiaj li tuaj tos koj es mus. No ces kuv txawm npau taws rau nws thiab os, kuv hais rau nws tias, kuv tsis nij koj tuaj tos kuv na. Ces nws txawm ua ntsej muag ntshaus zog ces nws hais rau kuv hais tias, tej zaum koj yeej tsis nij kuv tuaj tos koj mas me ntxhais, tab sis kuv xav hais tias tsam ib pliag koj los txog tsev ces koj ntub nag tag lawm no es kuv hlub hlub koj es kuv thiaj tuaj tos koj xwb os. Es seb koj puas nrog kuv mus, yog hais tias mus no ces kuv twb tuaj lawm ces mus, ho yog hais tias koj tsis kam mus no los kav liam. Ces kuv thiaj xav xav ces kuv xav hais tias, ntuj los nag loj loj thiab ces yeej yog li nws hais thiab, yog tias kuv mus txog tsev ces ntshe kuv yeej ntub nag tag lawm thiab no ces kuv yeej tsis teb nws li cas li na, kuv cia li tawm kiag nrog nws mus lawm xwb ces kuv cia li khiav ceev kag kiag rau tom nws lub tsheb. Tab sis kuv tseem mus zaum nram qab xwb os, kuv twb tsis kam nrog nws zaum pem front thiab na. Ces thaum nws tsav tsheb wb los tsev kuv yeej tsis hais ib los rau nws, tab sis thaum ntawd kuv niam tshiab yeej paub lawm tias ntuj los los nag ces tsam ib pliag no no kuv ces nws yeej tso hij tib si kom lub tsheb sov so rau kuv. Ces yog li no, thaum wb los txog tsev lub tsheb nres nkaus xwb ces nws twb hais rau kuv tias, me ntxhais Ntxhais Nim, hnub no ntuj los los nag no no thiab ces kuv twb ua tau ib co fawm rau hauv los, es pais hlab fawm rau koj noj, noj fawm tag ces tej zaum koj ib ce sov lawm yuav tsis noj lawm. Kuv hais rau nws tias, kuv tsis noj fawm, kuv noj dab tsi kuv mam ua kuv. Ces kuv kaw nkaus qhov rooj kuv tej lias rau hauv tsev kuv nkag kiag rau tom kuv lub txaj lawm xwb. Ces ib me pliag li kaum tawm nas this ces kuv niam tshiab txawm tias, Jenny, yog koj noj fawm no ces kuv nim no qhib hluav taws rau cov kua fawm os. Kuv yeej tsis teb nws li. Ces nws rov qab hais ib lwm tias, me ntxhais, koj puas hnov kuv na? Yog koj noj fawm no ces kuv qhib cov dej rau, kuv qhib hluav taws rau cov kua fawm ntawd na. No los kuv yeej tsis teb nws li. Ces tej zaum ntshe nws tu siab rau kuv lawm thiab los nws cia li tsis hais kuv ces nws cia li ua twj ywm lawm. Yog li no, sij hawm dhau los mus tau tsis ntev tom qab ntawd ces ua cas kuv txiv txawm cia li poob kuv txiv txoj hauj lwm. Ces o, thaum no peb lub nqi tsev los kim ho, nqi ub nqi no los kim kim thiab lauj, rau qhov tias peb lub tsev loj loj thiab na. Ces nqi tsheb los yuav them, nqi vaj nqi tsev los yuav them, nqi insurance los yuav them ces no kuv txiv cov niag nyiaj ntawd lawv txawm them tuaj los zoo nkaus li tsis txaus them thiab, ces zoo nkaus peb txawm txom nyem zog lawm. Thaum no mas kuv niam tshiab nws yeej ua hauj lwm thiab os, tab sis nws ua hauj lwm tau nyiaj tsawg tsawg xwb, kuv txiv thiaj yog tus ua tau hauj lwm nyiaj ntau ces peb txawm txom nyem zog lawm ces ua cas kuv txiv nrhiav nrhiav tsis txawj laib hauj lwm los tau muaj ob peb lub hlis ntawd ces ua cas tos nco xwb txawm cia li pom kuv niam tshiab ntawd lawb hauj lwm los. Ces nws pheej los lig lig tag zog. Muaj tej hnub vas xaum vas thiv nws pawv lawm, nws mus lawm ib hnub ib chim mam li pom nws los. Ces kuv niam tshiab txawm ua li ntawd los twb yuav tau ib hlis os, ces ua cas muaj ib hmos ces kuv txawm hnov nim no kuv txiv txawm hais rau kuv niam tshiab hais tias, kuv tsis tau hais tias kom koj mus ua ob txoj hauj lwm na na, ua cas koj pheej mus ua ob txoj hauj lwm na? Ces kuv niam tshiab txawm hais tias, ab koj txiv, es koj twb poob hauj lwm lawm ne, es kuv txawm ua ob txoj los kuv yeej txaus siab ua los mas, ua thiaj li txaus los them nuj them nqi, koj yuav hais dab tsi li ko rau kuv na? Ces kuv txiv txawm hais tias, yus txaus txaus siab yus mus ua yus na, ib ntsis yus muaj mob no ces tsis txhob hais tias yog tim kuv no. Kuv yeej hais rau koj lawm na, kuv tsis tau kom koj mus ua ob txoj na. Es tej nyiaj no xwb ces muaj li cas los siv li ntawd xwb los mas. Kuv txiv txawm hais li no rau kuv niam tshiab los, kuv niam tshiab nws yeej tseem niaj hnub mus ua nws ob txoj hauj lwm li qub. Yog li no, sij hawm dhau los mus thaum kuv kawm ntawv tag high school ces kuv txawm yuav mus kawm college. Ces kuv thiaj li fail ntawv mus rau ob lub college na uas yeej yog ob lub college uas nim no kawm ntawv zoo zoo, lawv qhia ntawv zoo zoo thiab kawm tag ces yuav tsum tau hauj lwm ua xwb na. Ces ua cas kuv mus apply tag ces txawm muaj ib lub school loj loj qhia ntawv zoo zoo nws txawm teb tuaj rau kuv. Ces thaum lawv xa daim ntawv no tuaj txog kuv ces kuv txawm muab qhib saib. Kuv qhib na has yog lawv hais tias lawv accept kuv mus rau lub tsev kawm ntawv ntawd lawm. Ces kuv txawm zoo zoo siab ces kuv dhia ob peb plhaw. Ces kuv niam tshiab ntawd txawm los hais tias, Jenny, ua cas koj yuav zoo siab luaj li na? No ces kuv tsis hais lus rau nws na. Ces nws thiaj los hais tias, muab kuv sim saib saib yog dab tsi cas koj yuav zoo siab ua luaj. Ces nws thiaj los muab kiag mus saib ces o, yog lub tsev kawm ntawv college ntawd lawv txais kuv mus kawm ntawv lawm xwb. Ces nws txawm muab kuv khawm nkaus, muab kuv sib sib zog khawm ua kuv twb ua yuav luag tsis tau pa. Nws hais rau kuv hais tias, me ntxhais, kuv nrog koj zoo siab os. Tab sis kuv yeej tsis teb kuv niam tshiab li. Ces yog li no, tau ob peb hnub tom qab ces txawm tuaj dua ib daim tshiab tuaj. Ces daim ntawv no ces nws qhia txog tej tuition es tej nyiaj hauv hais tias yog kuv mus kawm nws yuav siv nyiaj txiag tag npaum li cas no na. Ces thaum tuaj txog ces kuv muab qhib saib na ntuj, ua cas yog kuv kawm tag yuav raug nyiaj ntau ua luaj. Ces kuv thiaj coj mus rau kuv txiv saib. Ces thaum kuv txiv saib kiag tag ces kuv txiv txawm tias, ua me ntxhais, es kim tag npaum no tam sim no kuv twb tsis muaj hauj lwm ua lawm thiab yuav ua cas them tau rau koj? Ces kuv niam tshiab txawm hais rau kuv txiv hais tias, koj txiv, tsis txhawj li os, qhov tseem ceeb tiag ces tsuav me ntxhais Jennica kawm xwb los mas. Yog hais tias nws kawm tiag ces tej no xwb tsis txhawj li. Ces thaum kuv niam tshiab hais li no, ces kuv txiv hais tias, es koj yuav mus muab nyiaj qhov twg na, kim tag npaum li no na? Kuv niam tshiab tias, koj txhawj ua tsi na? Tej niag nyiaj no xwb yog tias yus tseem muaj txoj sia nyob, yus yeej khwv tau xwb los mas. Qhov tseem ceeb ces tsuav yog tias me ntxhais Jenny rau siab kawm xwb os koj txiv. Es wb tsis txhob mus hais ub hais no ntau na, yog koj tseem hais ub hais no ntau, ib ntsis ua rau nws tu siab nws tsis kam mus kawm lawm, thaum ntawd haj yam yog ib qho nyuaj tshaj plaws na. Tam sim no lub tsev kawm ntawv no twb txais nws lawm ces wb kav tsij cia li mus khwv los mus txhawb nws xwb na, koj tsis txhob hais dab tsi ntau li na. Ces yog li no, tau ob peb lub vij tom qab ces kuv txiv txawm hais rau kuv hais tias, me nai, koj niam tshiab hais li ntawd lawm ces koj txhob nyuaj siab, koj kav tsij mus kawm ntawv na. Es qhov tseem ceeb tiag ua li koj niam tshiab hais ntawd, tsuav koj muaj lub hom phiaj thiab koj rau siab kawm xwb es wb mam li mus khwv los them koj tej nuj tej nqi ntawm no es koj txhob nyuaj siab. Ces kuv txawm zoo zoo siab, ces txog caij mus kawm ntawv ces kuv thiaj li npaj ub npaj no ces kuv thiaj li mus kawm ntawv lawm na. Thaum kuv mus kawm ntawv ntawd kuv kuj mus ua ib qho hauj lwm part time nyob rau tom tsev kawm ntawv thiab. Ces yog li no, kuv rau siab mus kawm ntawv, kuv tej nuj tej nqi, kuv txiv thiab kuv niam tshiab nkawd yeej hais rau kuv lawm tias kom kuv tsis txhob txhawj, tsuas yog hais tias kuv tseem kawm tau xwb ces kom kuv yeej meem rau rau siab kawm, kom lub neej tom ntej no thiaj li tsis txom nyem no ces kuv yeej rau siab kawm ntawv li qhov kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais ntawd. Kuv kuj tsis paub hais tias xyov nkawd mus qiv nyiaj los los yog hais tias nkawd ua li cas, tab sis kuv tej nqi kawm ntawv tuition txhua yam kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej them tag nrho. Ces kuv twb kawm los tau peb xyoo lawm na, ces xyoo ntawd yog xyoo thib plaub uas kuv twb kawm ntawv yuav tag, ces muaj ib hnub ib lub weekend na, kuv txawm los saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Thaum kuv los txog ces ua cas txawm pom ib lub hnab ntawv daj daj nyob rau ntawm lub nim no counter na. Lub hnab ntawv ntawd hais tias yog tuaj tom hoo maum tuaj, ces yog ua kuv niam npe os. Ces kuv txawm tsis nco qab xav dab tsi thiab mas kuv cia li muab qhib kiag saib. Kuv qhib kiag saib na has ua cas yog tuaj tom hoo maum tuaj tiag los twb tuaj tau puag thaum tau rau lub hlis no lawm na. Daim ntawv ntawd tab sis mas kuv tsis paub tias ua cas kuv niam ho muab tso rau ntawm ntawd. Ces nws hais txog hais tias tam sim no kuv niam mob breast cancer lawm, es kom kuv niam yuav tsum mus kuaj doctor sai li sai tau. Thaum kuv pom kiag daim ntawv no es kuv muab nyeem tag nrho ces cia li ua rau kuv ceeb nkaus na, kuv saj kiag ces kuv poob siab ib tw, kuv rov qab muab xav kiag txog mus txog rau lub sij hawm thaum kuv niam muaj mob, kuv niam yug kuv ntawd na nws muaj mob na. Ces rov qab mob kuv lub siab ib zag dua. Ces yog li no kuv thiaj hais rau kuv tus kheej hais tias nws yuav tsum tsis yog qhov tseeb, qhov no yuav tsum yog ib qho npau suav xwb, nws tsis yog tiag. Kuv thiaj li nyeem kiag mus hauv qab ces lawv kuj tham hais txog hais tias kom kuv niam yuav tsum mus kuaj doctor sai li sai tau, es lawv yuav muab tsho rau kuv niam noj, yog hais tias tsis zoo los tej zaum lawv yuav phais lauj, lawv yuav tua chemo lauj, lawv yuav ua tej no tag rau hauv tib si na yom. Ces thaum no kuv haj yam ntshai lauj, ces lawv yeej teem tag nrho cov appointment tib si nyob rau hauv daim ntawv no tib si na. Ces thaum no kuv tu tu siab, kuv muab xav kiag mus txog rau lub sij hawm thaum es kuv niam tshiab no los yuav kuv txiv, es kuv niam tshiab no hlub kuv thiab kuv tus nus wb npaum li cas, los mus rau kuv txiv, nws ua tshais ua hmo, nws ua qab qab rau kuv txiv peb noj xwb. Nws los tu vaj tu tsev, txog kuv lub birthday txhua txhua xyoo nws yeej yuav kom tau ib lub cake los ua birthday rau kuv. Nws yeej yuav nws tej khoom plig rau kuv. Tab txawm hais tias kuv twb tsis nyiam nws, kuv twb tsis xav siv nws tej niag ntawd khoom plig ntawd los nws yeej yuav tib si los rau kuv, nws yeej tsis hais dab tsi li. Nws txoj kev hlub nws muab rau kuv thiab kuv txiv thiab kuv tus nus peb, nws yeej hlub peb kawg nkaus los zoo li kuv yeej tsis lees txais nws txoj kev hlub ntawd, kuv txais tsis tau nws los nyob rau kuv niam qhov chaw na. Ces kuv yeej muaj ntsis ua phem rau nws na. Tab sis thaum no ces kuv muab xav txog tej ntawd tib si, kuv xav tias ua cas lub sij hawm ntawd kuv ua phem npaum li ntawd rau nws los nws yeej tsis hais dab tsi, nws yeej tseem hlub kuv li qhov qub. Ces thaum no ces kuv thiaj li tawm kiag mus rau nram backyard, kuv thiaj li mus pom kiag kuv lub qhov muag, kuv thiaj li quaj nrov nrov tag zog. Kuv tu siab tshaj plaws lauj ib tsoom phooj ywg. Peb ua neej nyob es yog tias peb tus niam tshiab nws hlub yus peb lawm na ces thov peb hlub nws thiab na. Kuv tsis paub tias nej zoo li cas tab sis kuv xav tias nyob li ntawm kuv na, kuv tus niam tais txhob tuaj hais li ntawd no ces tej zaum kuv yeej hlub kuv niam tshiab thiab, tiam sis qhov kuv ua phem phem li ntawd rau nws ces twb yog kuv niam tus niam laus peb niam tais kuj ib ntawd nws txawm tuaj hais li ntawd tag rau kuv ces zoo nkaus li kuv lub siab no cia li hloov tag nrho li lawm. Ces kuv thiaj li tsis lees txais tau kuv niam txoj kev hlub na. Es thaum no ces kuv niam mob li no ces kuv mam muab xav tag nrho rov qab mus txog kuv niam txoj kev hlub kuv ces kuv tu tu siab hais tias ua cas kuv yog ib tug neeg kuv yuav tsis txawj xav li. Ces kuv tu los tu siab, mob los mob siab. Kuv xav hais tias kuv yog tus txhaum tag ib nrho ib puas tsav yam. Ces kuv txiv tos nco xwb kuv txiv txawm sim nrhiav tsis pom kuv hauv tsev ho. Ces kuv txiv thiaj li tawm kiag tuaj nraum zoov no has ua cas pom kuv nyob nraum zoov kuv quaj quaj, kuv tseem tuav rawv kuv niam cov niag ntawv ntawd. Ces kuv txiv thiaj li tuaj hais kuv tias me ntxhais, koj tuaj dab tsi nraum no na? Ces kuv ceeb nkaus ces kuv thiaj tig kiag los ces kuv khawm nkaus kuv txiv ces kuv quaj quaj rau kuv txiv. Kuv txiv thiaj li muab kiag daim ntawv no mus saib, kuv txiv hais tias daim ntawv ntawm no koj muab saib ua dab tsi? Kuv thiaj li hais rau kuv txiv hais tias kuv txiv, kuv thov txim os. Kuv thov txim uas txhua tsav txhua yam kuv tau ua rau niam tshiab uas kuv tsis hlub niam tshiab. Kuv txiv thiaj hais rau kuv tias me ntxhais, koj niam twb tsis xav pub kom koj pom daim ntawv ntawm no, koj niam xav kom koj rau rau siab kawm ntawv. Yog tias koj pom daim ntawv no lawm thiab koj paub hais tias nws muaj mob tsam ib pliag koj kawm tsis tau ntawv na es koj muab daim ntawv no saib ua dab tsi mas? Ces kuv cia li quaj quaj quaj, kuv hais tsis tau ib lo lus rau kuv txiv li. Ces kuv txiv thiaj li plhws plhws kuv taub hau, kuv txiv nrog kuv quaj quaj, kuv txiv hais rau kuv tias me ntxhais, kuv tsis paub hais tias koj pom hais tias koj niam hlub koj npaum li cas, tab sis kuv qhia rau koj hais tias koj niam no yeej hlub koj tshaj plaws li na. Koj tej nqi kawm ntawv, Koj puas paub? Koj niam ua ob txoj hauj lwm los mus them. Tsis tag li ntawd xwb, koj niam tseem muab koj niam tej khoom muaj nuj nqis, koj niam tej saw kub, ntiv nplhaib kub, saw tes kub coj mus muag kom tag coj los them koj nqi kawm ntawv. Kuv hais rau koj niam tias kav liam txhob ua li ntawd, cia mam li mus qiv mus txais nim no financial aid tej los pab, tab sis koj niam yeej hais tias koj niam tsis xav kom koj tshuav nuj tshuav nqi. Koj niam yug tsis muaj ib tug, koj niam los yuav kuv ces koj niam hlub hlub koj tus me nus neb thiab xav kom lub neej tom ntej no neb tsis txhob txom nyem. Yog li no koj niam thiaj li muab koj niam tej khoom tseem ceeb coj los muag tag nrho los mus them koj tej nuj tej nqi. Es hnub no koj niam muaj mob lawm, kuv thiaj xav hais tias kuv yuav tsum tau qhia rau koj kom koj paub hais tias koj niam no hlub koj npaum li cas. Thaum kuv txiv hais li no rau kuv, kuv haj yam tu siab. Kuv haj yam chim rau kuv tus kheej hais tias yog vim li cas lub sij hawm ntawd kuv thiaj li tsis hlub kuv niam, kuv thiaj li ua phem npaum li ntawd rau nws. Kuv hais rau kuv txiv tias kuv txiv, kuv tsis txaus ntseeg li os. Tsis txaus ntseeg hais tias kuv niam mob li no, thiab tsis tas li ntawd los kuv niam tseem muab kuv niam tej nyiaj tej kub coj mus muag coj mus yuam nqi los them kuv tej nqi kawm ntawv thiab. Es hnub no kuv niam ho muaj mob li no lawm, cas kuv yuav chim rau kuv tus kheej luaj li kuv txiv, cas koj tsis ntxov qhia rau kuv? Kuv txiv hais tias me ntxhais, kuv yeej xav qhia koj mas tab sis koj niam tsis kam ne. Koj niam hais tias yog kuv qhia koj ib ntsis koj nyuaj nyuaj siab koj kawm tsis tau ntawv, thiab nej cov me nyuam nej lub neej tseem ceeb heev, es yog hais tias qhia lawm ib ntsis nej kawm tsis tau ntawv ces tom ntej no nej lub neej yuav txom nyem no. Koj niam yeej tsis pub kuv qhia koj li os, es kuv thiaj li tsis qhia koj li, tab sis kuv yeej txhawj txhawj koj niam kawg na. Thaum no kuv haj yam quaj heev thiab kuv haj yam tu siab. Ces kuv txiv txawm hais ntxiv rau kuv tias me ntxhais, niaj hnub no koj niam yeej niaj hnub mus tua tshuaj los koj niam tseem mus ua hauj lwm thiab. Kuv hais koj niam hais tias twb muaj mob lawm kav tsij los nyob hauv tsev no, koj niam hais tias yog los nyob hnub twg lawm ces tsis tau nyiaj, es ib ntsis tshuav koj tej nqi kawm ntawv ntau ntau thaum ntawd koj nyuaj nyuaj siab no. Ces kuv txiv wb txawm tham tham li no tag ces kuv quaj quaj tag ces kuv txiv wb txawm nkag los txog hauv tsev no. Rau qhov hais tias thaum kuv los pem tsev kawm ntawv los txog ces kuv niam tseem mus tab laj lawm no, ces kuv cia li los pom daim ntawv ntawd ces kuv txiv wb cia li mus sib tham nraum zoov li ntawd xwb na. Ces yog li no wb thiaj nkag los txog hauv tsev na, tab tom kuv niam mus tab laj los txog ces kuv niam txawm los qhib plho lub qhov rooj ces ua cas kuv niam tes, ob sab tes, ib sab nqa hnab los nqa, nqa khoom los nqa ces kuv txawm mus txog ntua rau ntawm kuv niam ces kuv niam txawm tias me ntxhais koj los los? Kuv tias kuv los mas no ces ua cas thaum kuv hais kiag li no rau kuv niam xwb ces kuv niam cov khoom cia li poob thav ntawm kuv niam sab tes na. Ces kuv niam cia li ntshaus raws kiag ntawd ces kuv txawm hais tias niam koj puas ua cas na? No ces kuv niam cia li tsis hais lus lawm. Ces kuv thiaj li muab kuv niam rub zog los rau sab hauv tsev hauv no. Ces kuv saib kiag kuv niam xwb ces kuv niam ntsej muag daj tag. Ces kuv cia li qw nrov nrov rau kuv txiv tias txiv, tsuag tsuag kuv niam ua cas os? No ces kuv txiv thiaj li khiav kiag los txog ntua rau ntawd ces saib ces kuv niam ntsej muag daj tag, kuv niam twb hais tsis tau lus lawm ces kuv txiv, kuv thiaj li hu kiag 911 ces hu ambulance na. Ces tib pliag ntshis li tsib rau nas this xwb ces ambulance thiaj li tuaj txog. Thaum lawv tuaj txog lawv kuj muab kuv niam ntsuas ntsuas pa ntsuas ub ntsuas no tag ces lawv thiaj li muab kuv niam thauj lawm. Thaum lawv thauj kuv niam mus lawm ces kuv yeej ntshai ntshai tag zog tab sis kuv yeej hais ncaj rau nej tias tsis yog yus niam yug yus ces yus txawm mob siab npaum li twg los yeej tsis npaum li yus mob rau yus niam na. Ces yog li no kuv txiv wb thiaj li tsav tsheb lawv lub niag ambulance rov qab mus rau tiam hoo maum. Thaum wb mus kuv yeej txhawj txhawj nws tag zog thiab na. Ces kuv yeej qi muag thov thov Vajtswv tias thov kom lub ntuj lub teb, thov Vajtswv kom pab cawm kom tau kuv niam tshiab es kom nws tsis txhob ua li cas. Ces kuv txiv wb mus txog rau tid ces lawv coj kuv niam rau tom hoo maum rau hauv hoob los. Ces kuv txiv wb mus nyob nyob ces thaum lawv muab kuv niam kuaj tag ces tus doctor mam li los coj wb mus rau tom ib hoob ces thiaj nrog wb tham ces hais rau kuv txiv tias, Ob, tos es koj tus poj niam nws vau li ntawd los twb yog hais tias peb muab kuaj qhov no ces nws qhov cancer ntawd na nws loj zog qhov qub lawm. Ces zoo nkaus li nws noj tsis txaus thiab nws pw tsis txaus ces ua rau nws lub cev tsis muaj zog li lawm. ces nws lub cev thiaj li sab sab tag zog es nws thiaj li qaug li ntawd. Ces tej zaum ntshe peb yuav tau cia nws nyob rau tim hoo maum li ib ob hnub tom ntej no, tso dej pab rau nws thiab es seb nws puas ok me ntsis tso mam li tso nws mus tsev. No ces kuv txiv wb tias ok, ua li ntawd los tau. Ces nws thiaj li coj wb pais saib kuv niam na. Thaum nws coj wb mus txog rau tom kuv niam lub hoob ces kuv niam twb hnov los lawm. Ces thaum kuv nkag kiag mus txog lub hauv lub hoob hauv ces kuv ntsia ces kuv niam yeej daj daj ntseg ces kuv mus txog ntua ntawd kuv mus tuav kiag kuv niam sab tes. Kuv niam hu kiag kuv hais tias me ntxhais Jenny. No ces kuv quaj quaj rau kuv niam. Kuv muab xav txog tej lus es kuv hais rau nws, nim no tsis zoo rau nws na. Ces kuv tu tu siab thiab kuv ho chim rau kuv tus kheej thiab. Ces kuv niam thiaj li plhws plhws kuv taub hau, nws hais rau kuv hais tias me ntxhais tsis txhob quaj, kuv twb tsis ua li cas, es txhob quaj nawb mog. Kuv thiaj li hais rau kuv niam tias kuv niam, kuv thov txim os, kuv thov txim rau txhua tsav txhua yam uas kuv ua tsis yog rau koj lawm. Hnub no kuv mam li paub hais tias koj hlub kuv npaum li cas. Kuv niam, kuv qhia rau koj hais tias kuv twb pom koj daim ntawv uas doctor sau tuaj txog ntawm koj tus mob rau koj lawm. Es yog vim li cas koj twb muaj mob es kuv txiv neb ho tsis qhia rau kuv? Kuv niam thiaj hais rau kuv hais tias me ntxhais, kuv twb hais rau koj txiv tias kom txhob qhia koj es tsam ib pliag koj nyuaj nyuaj siab koj kawm tsis tau ntawv no. Vim hais tias nej txoj kev kawm ntawv nws yog ib qho nyuaj nyuaj tag zog thiab nws yog nej lub hom phiaj tom ntej no rau nej lub neej. Kuv tsis xav kom tej mob ntawm no los mus cuam tshuam me ntxhais. Kuv niam tshiab hais li no rau kuv tag ces kuv thiaj li muab xav hais tias ua cas kuv tsis nco qab xav txog hais tias ntshe nws yuav hlub kuv npaum li no. Ces kuv thiaj li mus muab kuv niam khawm kiag rau kuv lub xub ntiag, kuv muab nws hnia ib pas, kuv hais rau nws hais tias niam, kuv hlub koj. Nws hais rau kuv tias me ntxhais, kuv hlub koj. Kuv hlub koj puag thaum txij kiag hnub uas kuv los poob nthav rau koj txiv nej lub tsev ces kuv yeej hlub koj hnub ntawd los mus txog rau hnub tam sim no. Thaum kuv hnov kuv niam hais cov lus no, zoo li lub qhov mob uas nws cia li zoo hlo lawm na, es nws cia li tsis mob ntxiv lawm. Ces thaum ntawd kuv lub kua muag tu nrho, kuv thiaj li zoo siab hais tias ua, yog vim li cas kuv thiaj li tsis pom kuv niam txoj kev hlub. Tam sim no kuv muab xav lawm nws yeej hlub kuv tiag tiag li qhov nws hais ntawd, tus tsis hlub nws ces yog kuv xwb. Ces kuv thiaj li zoo siab hlo qhov ntawd los mus na. Ces yog li no kuv thiaj xav lawm hais tias kuv niam mob mob li ntawd kuv niam twb tsis tau, ho kuv txiv lawv niaj hnub mus ua hauj lwm tsis muaj leej twg take care nws, ho kuv tus nus los no nws twb tsis nrog kuv niam nkawd nyob lawm, nws mus ua hauj lwm ces nws mus nyob nws lawm thiab. Ces yog li no tej zaum kuv yuav tau take ib semester off es los nrog kuv niam nyob los take care kuv niam. Ces kuv thiaj li take ib semester ntawd tawm los ces kuv thiaj los zov kuv niam na. Ces thaum kuv los zov nws ces kuv los coj nws mus hno tshuaj, kuv coj nws mus cuaj doctor, kuv ua zaub ua mov rau nws noj, kuv yeej zov nws zoo zoo tag zog li. Ces thaum lub sij hawm wb nyob ntawd ces wb mam li rov qab sib tham txog qhov zoo siab los wb luag ua ke, wb ho tham txog qhov tu siab los wb ho quaj ua ke. Ces kuv twb los nyob dhau lub semester ntawd txog lub xyoo tom qab ces kuv thiaj mam rov qab mus kawm ntawv. Ces kuv thiaj li mus kawm kuv xyoo kawg nkaus ntawd na. Ces thaum kuv kawm tag ces kuv niam ho mus kho kho kuv niam tus mob ces kuv niam ho zoo lawm na. Ces thaum kuv mus lav kuv daim ntawv ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv tus nus nkawd tuaj saib kuv lav ntawv. Thaum tuaj txog ces lawv txawm kom kuv mus hais ib qho speech na, mus hais ib qho lus ces kuv thiaj li nce mus txog saum sam thiaj ces kuv thiaj li pais hais tag ces kuv thiaj hais ob peb lo rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv yuav thov ua tsaug rau ob tug neeg uas hlub kuv tshaj plaws. Ib tug yog kuv txiv, ho ib tug yog kuv niam. Kuv niam yog ib tug neeg siab dawb siab zoo. Kuv niam nws twb tsis yog tus niam yug kuv los nws yeej hlub kuv npaum li nws yug kuv. Tej thaum nws tseem hlub kuv tshaj li nws yug kuv lawm thiab. Es kuv thov ua kuv niam tsaug. Muaj tej lub sij hawm kuv twb tsis lees txais nws txoj kev hlub, vim kuv pheej xav hais tias nws tsis yog kuv niam yug kuv. Es kuv ua tsaug rau koj kuv niam, yog muaj koj, hnub no kuv thiaj li kawm ntawv tiav, kuv thiaj li tau los sawv saum lub sam thiaj no, kuv ua tsaug rau koj txoj kev hlub. Koj mus khwv nruab hnub hmo ntuj kom tau nyiaj los mus them kuv tej nqi kawm ntawv kom kuv thiaj li kawm ntawv tiav, kom kuv mus cuag kom tau kuv lub hom phiaj, kom lub neej tom ntej no kuv thiaj li mus ua ib lub neej tawg paj txi txiv tsis txhob txom nyem. Es kuv hlub koj kuv niam. Thaum kuv hais li no ces kuv yeej hais ntshiab ntsoov mus rau tim kuv niam thiab kuv txiv nkawd na. Ces kuv yeej pom tau tias kuv niam los los kua muag rau qhov tias kuv yeej pom nws ib sij so kua muag ib lwm. Ces tom qab peb lav ntawv tag ces kuv txiv peb thiaj li mus noj hmo ua ke. Peb mus noj ib pluag hmo ua ke tag ces kuv txiv peb txawm mus rau tim kuv niam lub ntxa na. Ces peb thiaj mus txog rau tid ces kuv thiaj li nqa ib rev paj dawb dawb mus txog rau tid ces kuv thiaj li mus txhos caug kiag rau ntawm kuv niam daim lag zeb. Kuv muab rev paj dawb dawb tso plhuav rau ntawd, kuv thiaj li nyo kiag kuv lub taub hau rau hauv av. Lub sij hawm ntawd kuv txiv sawv ib sab nrog rau kuv niam tshiab thiab kuv tus nus los kuj nyob rau ntawd thiab. Ces kuv thiaj quaj kiag poob kiag ob peb lub kua muag, kuv hais rau kuv niam tias, Kuv niam, kuv ua tsaug uas koj muab txoj sia rau kuv. Tsis tag li ntawd xwb los koj tseem xa tau ib tug neeg uas zoo zoo uas nws hlub hlub kuv los nrog kuv txiv peb nyob es los txhawb los hlub kuv thiab kuv tus nus wb os. Es kuv ua koj tsaug ntau ntau na. Thaum kuv hais li no ces kuv los quaj, kuv tus nus los quaj, kuv txiv los yeej quaj, ho kuv niam tshiab los yeej nrog peb poob poob kua muag thiab. Ces kuv thiaj li sawv tsees, ces thaum no kuv niam tshiab muab kuv puag kiag rau nws lub xub ntiag. Nws muab kuv khawm khov khov rau nws lub xub ntiag, nws thiaj li npuaj npuaj kuv nrab qaum. Ces thaum no kuv thiaj li nkag siab lawm hais tias ib leej niam nws yuav hlub yus ces tsis yog hais tias nws yug yus es nws thiaj hlub yus. Txawm hais tias nws tsis tau yug yus los yog nws muaj txoj kev hlub yus lawm ces nws yeej hlub puag hauv nws lub plab lub plawv tuaj mus. Tus ntawd nws thiaj yog ib leej niam uas nws hlub yus tiag tiag. Ces txij hnub ntawd los mus ces kuv thiaj hloov kiag kuv lub siab. Kuv muab kuv lub siab no los npuab kiag rau kuv niam lawm. Kuv thiaj li xav hais tias tus tuag ces twb tuag lawm, tus nyob thiaj yog tus es tseem niaj hnub nrog yus nyob es yuav hlub yus. Txij hnub no mus lawm tod peb yuav sib hlub sib pab. Ces txij thaum ntawd los mus ces kuv thiaj li hlub hlub kuv niam tshiab no lawm na. Es kuv thiaj xav hais tias cia kuv muab kuv zaj neej neeg no coj los tham. Nej zaum mas hnov tib neeg tab tham txog hais tias niam tshiab tsis hlub, tab sis kuv hais rau nej tias kuv zaj ntawm no ces yog kuv los tham txog kuv niam tshiab txoj kev hlub kuv na. Es thaum ntej ces ua li hais yus tseem yau thiab yus kuj tsis txawj xav, ces yus thiaj li ho tsis lees txais nws txoj kev hlub, tab sis tom qab no ua li kuv tham los ntawd kuv yeej pom tau hais tias kuv niam tshiab no yeej yog ib tug niam yeej hlub kuv heev li. Es kuv niam, kuv hais rau koj hais tias txawm hais tias koj tsis hnov kuv zaj neej neeg ntawm no los kav liam, vim rau qhov hais tias kuv tsis noj nkaub tsis tuav npe ces kuv tsis paub hais tias xyov koj tuaj mloog txog es koj puas paub hais tias yog kuv hais rau koj no. Tab sis hnub no kuv coj tuaj tham ces kuv qhia rau koj paub hais tias kuv hlub koj kuv niam, es kuv thov txim rau txhua txhua yam uas kuv tau ua tag los es kuv tsis nav thwm koj, kuv tsis lees txais koj txoj kev hlub, kuv tau ua phem rau koj. Tej qhov ntawd yog kuv tsis paub tab es kuv thiaj li ua xwb, tab sis tam sim no kuv nkag siab zoo lawm hais tias koj yeej yog ib leej niam zoo, koj yeej hlub kuv tshaj plaws, hlub kuv txiv, hlub kuv tus nus peb. Yog dhau koj lawm ntshe yuav tsis muaj ib tug los hlub peb li koj hlub los. Es kuv ua tsaug ntau ntau rau koj txoj kev hlub. Es kuv thov kom koj tsuas muaj kev noj qab nyob zoo, kom koj muaj yeej ntawm koj tus mob mus ntev ntev nrog peb nyob mus nawb mog. Kuv tseem yuav los muaj me tub me nyuam muaj xeeb leej xeeb ntxwv rau koj zov kuv niam. Es kuv hlub koj. Zaj neej neeg ntawm no ces kuv muab hais los mus tso tseg li ntawm no xwb na. Es kuv ua tsaug ntau ntau rau nej cov uas los mus caum caum kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus. Tsis tag li ntawd xwb los kuv kuj ua tsaug rau nej cov uas nej los caum caum kuv cov neej neeg ua ntu zus los mus thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis tso kuv tseg, nej tseem yuav tuaj caum kuv ua ntu zus mus rau tom ntej thiab. Es yog li no peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus nawb mog.